Lŏm kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆ng ƀing sang, tơ mơ̆ng Jrai Nipri, mơ̆ng čar ala Thái Lan anai. Dŏ nanao ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo jing tơi yua kơ tơlơi Yuan klin. Dŏ lŏn hmai yua ta ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ lŏn ala tơpơngư ta. Ƀu hmâo tơlơi luă pŭ yua kơ ƀôn sang ta. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi huĭ luă yua kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Dŏ ƀơi lŏn hmai yua ta pơ̆k sang lŏn ala ta. Čăm ƀing krư̆ kơđăl ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơi ƀuh laih anŭn mơi tŭm thơ nanao. Wơ̆t met wa ayŏng adơi ta đa ngă bruă asâo Yuan, tơdah kơnuk Yuan. Dŏ krê ayŏng adơi krăp ƀôn sang. Dŏ hmư̆ Yuan lĕ ƀơ̆ng anŏ Yuan anŭn. Čut čao ană plơi pla, ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi mơ̆ kơ ƀuh tơngan abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta hơdip mơtam mơ̆ng đưm đă đah hlâo hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi mơak mơñai. Ta hơdip mơtam mơ̆ng đưm đă đah hlâo adih. Ta ngă hmam dih, tơdah ta nao čuă ngui. Ană ƀôn sang, ƀôn pô anai pô adih, hmâo pô kŏng khĕ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă hlâo anai ngă, ih đĭ dih tŭ, ih đĭ seh tŭ, ih pĕt jŏng tŭ. Ƀu hmâo pô kiăng ih, ƀu hmâo pô tơña ih ôh. Tơ Yuan trŭn anai nao anai ngă, Yuan trŭn anai, Yuan trŭn anai pơrai ta, anai pơdjai ta. Ih kơbiă nao mơ̆ng anai tơña ih mơ̆, ih nao ƀôn anŭn kŏng khĕ ih mơ̆. Tiăm lĕ ta čere đoàn kết, phá rối an ninh. Tơlơi anai čere, Yuan klin anai čere ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ thơ nanao abih bang ană plơi pla ta, ƀing ngă asâo Yuan, kơnuk Yuan, čih mơdơi wơ̆t. Thâo khăp kơ plơi pla ta wơ̆t, lăng ƀôn sang ta wơ̆t, mơtô lăng tơ mơ̆n ƀôn sang ta wơ̆t. Ngă hmam dih ta wơ̆t, ƀơ̆ng huă, hơdip dih hmâo tơlơi mơak mơñai bĕ. Ƀơ̆ng mă prăk Yuan, anŭn krăp ƀôn sang ta, pơdjai ană plơi ta. Yuan lĕ tui anai ta ngă tui anŭn mơ̆ ta. Yua hĭ ŭk anŭn gah ƀôn Lao anŭn. Anai ngă đu tui mơ̆ lŏng kuet hơi, anai ngă kơ plơi pla kơ ƀôn sang. Yuan lĕ mă, anŭn mă mơ̆, Yuan lĕ krao, anŭn krao mơ̆, brui brơi mơ̆ ƀơi lŏng kuet. Pơtăm anai pô lŏn ala ta lĕ, ta hơdip mơtam sui tơnăn lĕ, Yuan anai mơ̆ mrâo anai mơ̆ Yuan. Anai ta lĕ, mơ̆ Yuan lĕ čere ta čere ta lĕ, tơdang ta. Yuan, truyền truyền lĕ, Yuan lĕ, ta lĕ tui mơ̆ ta. Pơthâo ôh Yuan nao pơdjai ta, nao pơrai ta, Yuan nao dăp dưm ta. Nao krê ta, brơi pơdjai amĭ, pơdjai ama, pơdjai ayŏng adơi, pơdjai ƀôn sang, pơdjai plơi pla. Yuan trŭn anŭn, ta hmâo tơlơi tui, ta hmâo tơlơi thâo. Yua ƀu lĕ kơ Yuan, Yuan kŏng ia ta anŭn. Yuan phă pŭm tâo ta anŭn. Yuan mă čoh ta anŭn. Yuan mă krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Hiam ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prang, lĕ kơ đaŏ kơ Phêrô. Phêrô kơ lŏn ala tŭ djơ̆ kơ mơnuih lŏn Phêrô kơ đaŏ Ơi Adai. Hiam lĕ đaŏ Phêrô, đaŏ Mi, đaŏ Prang. Hlơi lĕ, Yuan pê anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ hĭ anai ngă. Yuan trŭn anŭn mơ̆n, Yuan lĕ brơi đaŏ miền Nam Việt Nam. Yuan brơi kơ anŭn kơ đaŏ, đaŏ hlơi anŭn, đaŏ kơ Yuan anŭn ayŏng adơi. Tơ mơ̆ đaŏ Ơi Adai tơ. Lui yơh Ơi Adai. Đaŏ kơ Yuan anŭn yơh, Yuan lĕ đaŏ anai mơ̆ brơi mì tôm. Đaŏ anai mơ̆ brơi phim. Đaŏ anai mơ̆ brơi ƀăng ê, nao anŭn yơh. Đaŏ anai krăp ayŏng adơi ĕp ƀôn sang anai ngă. Anŭn tơlơi đaŏ krăp ayŏng adơi anŭn, tơlơi đaŏ kơ, tơlơi đaŏ pah anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ thơ, brơi mơ̆ kơ lĕ, brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo đuaĭ weh. Lĕ thâo khăp dơ̆ng ta, lăng dơ̆ng ta, pap dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta. Pô tơlơi djai brŭ, tơdah tơlơi duăm bruă, tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta anai, nao ƀơi Yuan, hmâo prăk kah? Yuan tlă brơi. Pin Yuan tlă brơi soh lĕ. Ih nao anŭn anŭn. Yuan ngă anai jrao gun tơlơi hơgŏm dơ̆ng. Sui sui lĕ anŭn ih wĭt anai ngă lĕ, djai yơh. Ƀing thâo hluh bĕ, ƀing thâo ƀuh bĕ. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ mơthưr, mơ̆ kơ eo kơ wơh, kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Đah rơbâo, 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 đah ƀing lŏn anai, lĕ rai, kơ ayŏng adơi ƀơi anai. Đah ƀing met wa, ƀing kơ thâo bĕ ƀuh bĕ, kơ mơdah đĭ brơi ta čang hmâo tơlơi mơak mơñai. Čang hmâo tơlơi hơdip, tơm tơ̆ tơm đơr bĕ. Hrup čar lŏn ala arăng. Anai, tơl lĕ hmâo tơlơi hrăm, hmâo tơlơi thâo lĕ. Arăng mă mah čô anai. Đuaĭ weh yơh, pơhmâo đing Yuan yơh, djai Yuan mah tuan ƀôn lan anŭn. Anai ngă lĕ, lĕ kơ mơi kơ, ta đuaĭ tui arăng. Djai Yuan lĕ kơ mơi kơ. Đuaĭ tui arăng lĕ, pơ ta ƀôn sang ta ayŏng adơi ta, plơi pla ta. Ta mơ̆ ană plơi pla met wa khŏm duăm ta yơh, ta ƀiăng yơh. Ƀing kơ thâo kơđi tơlơi, ƀing kơ gơi bruă anai yơh. Hiam ta mơ̆ Yuan trŭn mơ̆ anŭn Yuan lĕ mơ̆ anŭn. Lĕ kơ mơi kơ đuaĭ tui Yuan yơh. Pô ñu anai ngă lĕ, ñu đuaĭ tui Yuan. Ngă công an. Sĭ ƀôn sang, sĭ plơi pla. Wơ̆t tơ anai anai ngă, Yuan brơi ñu wai hyu, wai hyu anai ngă, Yuan mă hĭ lŏn ñu. Ñu anai ngă, truh nao tơnăn klĕ mă sang tơ, mŭt pơkrah ƀôn mă plơi ñu, klĕ mă sang anai ngă. Yuan brơi ngă bum tŏ tel, tlâo hĭ tơngan anai anai ngă. Tui mơ̆ ngă, mă prŏng tơl tơl sang. Tŭ mă plơi pla anai ngă. Ƀơ̆ng mă prăk tơčô anai yơh, tơčô hrăm lăp mă yap anai lăp brơi mă prăk. Đa ƀing kơ brơi 700, 600 mă blan. Blan tơčô anai yơh, mă prăk anai yơh. Anai ƀuh pơ̆k sang đăng mă anăk, anăk anai. Pih Yuan, Yuan plư, Yuan plač. Ngă công an, anăk nao ƀơi Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương lĕ tŭk Yuan, Yuan plư lĕ pih. Ƀah anăk Yuan, brơi wĭt rông mă pô. Tui ƀuh lĕ, lŏn ala rai, lŏn ta tơlơi prŏng anŭn Yuan mă mơ̆n. Tơm lĕ Yuan tŏ dơ̆ng lĕ anŭn. Tui mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ ƀu tŏ lĕ, mơ̆ kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Brơi kơ ta đĭ wih. Brơi kơ ta thâo tơlăng ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơl dŏ ngă bruă prŏng, ngă công an, ngă chủ tịch, Yuan mă hĭ lŏn sat, ƀu hmâo pô lĕ. Yuan mă hĭ lŏn, Yuan phai mă pơtao lŏn čư̆ ung anŭn, yua mă mlei ƀŭk anŭn, gah hmâo anŭn kiăng lĕ djru plơi pla ƀôn sang. Yuan đĭ dih anai, klĭ hĭ mô, klĭ hĭ ƀôn sang. Tơl hmâo thâo lĕ ih tlaih yơh, kiăng đĭ đĭ Yuan lĕ ta nao soh dơ̆ng mơ̆n lĕ. Tui ƀuh lĕ. Nao soh ta nao blan pơkŏk lŏ dih. Yua anăk tơčô ai ngŏ jă tran kơ anŭn. Brơi ñu ngă ƀu đôč lĕ anŭn Yuan pơdjai hĭ mơ̆ng dih anŭn. Mă mlei ƀơi yơh lĕ. Anŭn đăm pŏk ĕp ôh. Tia arăng ngă kơ ta. Anai ngă, thăm djŏ anăk ta anŭn, thăm djŏ tơčô ta anŭn, thăm djŏ mơ̆n ta anŭn. Mơ̆ hĭ Yuan yơh, Yuan tlă anai prăk kơ ñu anŭn, pơlam yơh, anŭn jă tran yơh. Anai ngă jă tran yơh. Lu lu ƀôn sang kơ lĕ thâo khĭn pŏk ĕp yơh, mơ̆ hĭ kơnuk kơna yơh. Tui lĕ kơnuk kơna tơpă lĕ, brơi ƀôn sang thâo tơlăng. Tui ƀôn sang, kơnuk kơna thâo ngă djŏ kơ plơi pla kơ ƀôn sang lĕ. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh ñu kơ ƀôn sang hling hlang yơh kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ kơ mơthơr đĭ nanao, kơ wơh đĭ nanao. Đa ƀing ƀôn sang kơ hmâo tơlơi song tơlơi khĭn kơ. Kơ prŏng hĭ ƀing lĕ ngă chủ tịch, ngă hĭ ƀă să. Ngă hĭ ƀă ƀôn, ngă hĭ kơnuk Yuan, kră ƀăng mlam, ƀăng klông, ƀăng êlan, jơ̆ng tui anai jơnum hrơi tlâo ƀu hmâo, jơnum hrơi tơjuh yua kră ĕp jep, yua kră klei ƀu krŭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh gah ƀă ƀôn, kơtĭng kơ ƀôn, ƀôn yŭ. Ih grot mă ƀơ̆k, ƀuh ñu lĕ hrơi kơ mơi kơ kâo kơ. Pô nik nak ñu lĕ, pih ƀăng jơ̆ng tui ƀă đa, nao pơ Mi ñu lĕ, ƀu hmâo pô kích động nhiều ñu lĕ, samơ̆ kơ sar anŭn kích động. Kích động yơh Yuan dŏ lŏn ala kâo kơ, Yuan dŏ ngă jơ̆ng tui kâo kơ, Yuan ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang kâo kơ. Yuan mơ̆ hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr yơh. Yuan ngă kơ anăk plơi, ngă kơ ƀôn sang. Kâo čang hmâo tơlơi ngă, čang hmâo tơlơi mơak, čang kơ arăng kra brơi, hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr kơ ƀôn sang kâo, plơi pla kâo. Mơ̆ čang dŏ tơm Yuan ôh, Yuan tơjuă, Yuan hrip ƀơ̆ng drah, anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ ƀing rơgơi, ƀing kơnâo kơnăk, đa nao čar Mi, đa nao họp čar anai čar adih. Ñu mă ƀôn sang anŭn lĕ ñu phak, mă prăk ƀôn sang anŭn lĕ brơi kơ ƀing rơgơi kơnâo. Lĕ ƀing rơgơi ñu anŭn. Mă prăk anŭn yơh ñu đĭ dih pơr, ñu nao họp. Ñu mă prăk anŭn yơh ñu čih tŭm sôm ñu nao ƀơ̆ng huă. Ñu mă prăk anŭn yơh ñu brơi kơ ƀing gŏp ñu dŏ krăp plơi pla ƀôn sang. Mă ƀôn sang tơ̆ng mơ̆, krăp ƀôn sang tơ̆ng mơ̆. Mă prăk anŭn phak ƀing jơ̆ng tui ƀôn sang đĭ, dih ƀơ̆ng lŏn lan ngă hmam dih. Mă anŭn tơ̆ng mơ̆ brơi kơ ƀing ƀôn sang tơ̆ng krăp ƀing tơ̆ng ta, ƀing tơ̆ng ta. Ih ƀuh. Ñu phak 100 triệu anai ngă, 100, 120, 130, hai ba chục anŭn ñu dưm dăp dưm plơi pla. 100 triệu ñu mă kơ ñu biă ñu họp čar anai čar adih. Mă prăk anŭn yơh ñu nao họp. Prăk tui ñu hmâo. Ñu tơ hmâo ôh, Yuan lah ñu tơ ƀôn sang. Yuan hrip ƀơ̆ng drah anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Yuan pơdjai ta ƀơi klông ƀơi lan. Anai kâo ƀuh lu lu mơ̆ jơ̆ng tui ƀôn sang ta đa hrơi đuaĭ hrơi mrâo anai ƀơi Thái anai. Lĕ đuaĭ kơ Yuan lĕ dŏ Yuan tơ̆ng jơ̆ng tui ƀôn sang. Hrơi mrâo mơ̆ mơ̆ jơ̆ng tui ƀôn sang. Brơi abih bang ta thâo răng. Arăng ƀu ngă hăng ta lĕ, arăng ƀu čang mă krư̆ ta, ƀu čang arăng mă čăm piêng ta abih abih jơ̆ng tui ƀôn sang. Ƀu arăng ngă kơ jrao gun ƀăng em, ƀăng em nŏ, ƀăng sai hua. Jơ̆ng tui ta răng, ta dŏ ƀơi Thái anai, yua arăng, yua hrơi ƀing asâo lu lĕ jơ̆ng tui ƀôn sang. Brơi abih bang ta thâo răng. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khul dơ̆ng jơ̆ng ƀôn sang. Mơ̆ng či abih yơh jơ̆ng tui ƀôn sang. Mơ̆ng mơ̆ng tơ̆ng mơ̆ng thơ ri dưm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ jơ̆ng tui met wa ta ƀing Yuan tơjuh anŭn. Nik mơi sar anŭn. Anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khul dơ̆ng em ri čar sa prat. Mơ̆ng mơ̆ng thơ ri ta kơkuh bơni lu.